Yepiki Paika 6 clear constituency Kine sosni Dayoluti Nadowa debya tabya ka wodyong I Alewaro Kulang Yepiki Paika 6 clear constituency Kine sosni Dayoluti Nadowa debya tabya ka wodyong I Hanong Kibru yo Uwadang ken Jingot jing berkat makermen Memtawat dan Jing job yang nekeski Laki kmat yang iwarong saki Kentai cenderang yakin odelang Yarwai day seru abang Nekeski yang ayapi Lokasi kroyong waroka constituency Yawan ya chat Yakmen siobha Jing job yang otoka jing job yang piyongnya Nekesngi yang ayapi Lokasi kroyong waroka constituency Yawan ya chat Yakmen siobha Jing job yang otoka jing job yang piyongnya Hanong kibru ya uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Memtawat dan Jing job yang nekeski Laki kmat yang iwarong saki Kentai cenderang yakin odelang Yarwai day seru abang Yarwai lang La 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 Yepiki Paika 6 clear constituency Kine sosni Dayoluti Nadowa debya tabya ka wodyong I Alewaro Kulang Yepiki Paika 6 clear constituency Kine sosni Dayoluti Nadowa debya tabya ka wodyong I Hanong kibru yo uwadang ken Jingot jing berkat makermen Memtawat dan Jing job yang nekeski Laki kmat yang iwarong saki Kentai cenderang yakin odelang Yarwai day seru abang Nekeski yang ayapi Lokasi kroyong waroka constituency Yawan ya chat Yakmen siobha Jing job yang otoka jing job yang piyongnya Nekesngi yang ayapi Lokasi kroyong waroka constituency Yawan ya chat Yakmen siobha Jing job yang otoka jing job yang piyongnya Hanong kibru ya uwadang ken Jing mot jing berkat makermen Memtawat dan Jing job yang nekeski Laki kmat yang iwarong saki Kentai cenderang yakin odelang Yarwai day seru abang Yarwai lang La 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 Yepiki Paika 6 clear constituency Kine sosni Dayoluti Nadowa debya tabya ka wodyong I Alewaro Kulang Yepiki
kipat ka 6 cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadep ya top Ya gawot yong i Han ong Kibru ya oh Uwa dan kian Jing mot jing berkat makermen Wom tok wat bian Jing job yong oh Nekasgi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Yakin odai lang Yarwai day seru abang Nekasgi Yang ayah pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Yak mens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong ya Nekasgi Yang ayah pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Yak mens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong ya Han ong Kibru ya oh Uwa dan ken Jing mot jing berkat makermen Wom tok wat bian Jing job yong oh Nekasgi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Yakin odai lang Yarwai day seru abang Yarwai lang La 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 Yepi kipat ka 6 cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadep ya tap ya gawot yong i Ale waro Kolang yepi kipat ka 6 cleared constituency Kini sosngi Dayoluti Nado wadep ya tap ya gawot yong i Han ong Kibru ya oh Uwa dan ken Jing mot jing berkat makermen Wom tok wat bian Jing job yong oh Nekasgi Daki kmat yong i warong saki Kentai cenderang Yakin odai lang Yarwai day seru abang Nekasgi Yang ayah pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Yak mens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong ya Nekasgi Yang ayah pi Lokasi kroyong warok ka constituency Yawan ya chat Yak mens nyobha Jing job yong otok ka jing job yong piyong ya Han ong Kibru ya oh Uwa dan ken